L'affaire Johannes inquiète les vrais disciples de Jésus qui s'évertuent à donner les références bibliques qui décrivent comment le vrai Messie a promis de revenir. Se disant peut-être que les imposteurs ne comprennent pas français, l'évêque de l'église du Seigneur la Grâce divine dénonce en langue évée le comportement funeste de ces loups injectés dans la bergerie. Toujours engagé à sauver des âmes pour Dieu, votre télé Direct 7 vous laisse vous instruire par les propos de l'évêque. Mi le ɖi sa le pastor dzi le teƒewo be yewoakpɔ be nyateƒe ele vrai, nyateƒe le emea, made eƒe akpe na mi gbagbiagbã. Efia be abosam melé mi aboyo o. Enye megawɔ mo ya alo nuku na mía dometɔ aɖeke o. Biblia dzi míexɔ sea, egblɔ nya yawo katã do ŋgɔ be hafi nuwuwu naɖoa, nya manyetanuwo ava, nu baɖabaɖawo la dzɔ. Eye Aƒetɔ Yesu Kristo ŋutɔ gblɔe da ɖi be amewo la va be yee nye Kristoa le Mateo eta blaeve-vɔ-ene, kpuikpui ene kple atɔ̃ kple adea mea, be amewo la va le yeƒe ŋkɔ dzi be yenye Kristoa. Ta míkpɔ nyuie ɖe, mígayi o, woaflu be yee nye Kristoa. Ta le nya gbɔnyea, be ɖelae mava o. Satana ƒe amedɔdɔwoe Yesu gblɔe be Satana ƒe amedɔdɔwo la va. Mateo eta blaeve-vɔ-ene tso kpuikpui enelia kpui ɖe ko. Yesu ɖo ŋu gblɔ na wo bena, Mikpɔ nyuie bena ame aɖeke nagaflu mi o. Kpukpui atɔ̃lia, Elabena ame geɖewo lava le nye ŋkɔa dzi agblɔ bena, Nyee nye Kristo, hã ye ma, eye woaflu ame geɖewo. Kpukpui adelia, Eye miase aʋa kple aʋaɣliwo. Kpɔ ɖa, migaɖi vo o, elabena esiawo ava eme tsã, gake nuwuwu la meɖo haɖe o. Ta kpukpui atɔ̃ gbɔgblɔ bena, Elabena ame geɖewo lava le nye ŋkɔa dzi agblɔ bena, Nyee nye Kristo, eye woaflu ame geɖewo. Ta ame ya va be nye Kristo, alakpae loo. Ne míekpɔ Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ eta gbã kpukpui asieke yi ɖe wuiɖekɛa mea, wokɔ Yesu yi dzi tẽe. Nusrɔ̃lawo le yame kpɔm. Kɔ wokɔe kɔa, mawudɔla eve le tsitre le awu ɣi me le wo gbɔ. Bia wo se be, Nu ka ta miele dziƒo kpɔm? Ebe Kristo sia wokɔ yi dzi, mi kpɔkplɔ kple ŋku la, nenema tutu wòagatso dziƒo aɖiɖi ava anyigba. Ale wokɔe yi ɖe dzia, nenema wòagaɖiɖi ava woakpɔ ŋku sia ŋku la kpɔe. Daniel fia hã gblɔe be ŋku sia ŋku la kpɔe eye amewo afa avi doo, woafa avi ɖe eŋuti. Ta Yesu ƒe vava zi evelia manye nugɔme ƒe nya o. Xexea katã la kpɔe be eɖiɖi va. Dɔwɔwɔ etagbã kpukpui asieke va se ɖe wuiɖekɛa gbɔgblɔm be, Gayime ke wokɔ Yesu kɔ yi dziƒo ƒe nya gblɔm mele. Eye esi wògblɔ esiawo eye wole ekpɔm la, wokɔe yi dzi, eye alilikpo xɔe tso woƒe ŋkuwo me. Eye esime wole wole dziƒo kpɔm gã le eƒe yiyi me la, kpɔ ɖa, ŋutsu eve le tsitre ɖe wo gbɔ le awu ɣiwo me, ame siwo hã gblɔ bena, Galilea ŋutsuwo, nu ka wɔ miele tsitre le dziƒo kpɔm? Yesu sia si woxɔ tso mia gbɔ yi dziƒo la agava nenema ke abe ale si miekpɔe wòle dziƒo yim ene. Yesu wokɔe yi dzi, ta agava wògaɖiɖi ame sia ame la kpɔe. Nye nyemexɔe be ame ya be yenye Mesia zu Yohanesea? Ao, Yohanes li eva tsɔ ame ƒe ŋkɔ doa, nye ɖeka nyemexɔe gbã, nyemexɔe tsɔ o. Ta gbɔgbɔ vɔ̃, Satana ƒe dɔla ye mava. Ne ame ɖe xɔ edzi sia, azu tsɔtsrɔ̃vi. Ame azu ayi ɖe dzo mavɔ me. Yesu ava ɖe etɔwo. Kristoa meva haɖeke o. Vɔ ena míenyae be hafi yeavaa, nu yawo katã ava do ŋgɔ. Vɔ míkpɔ nyuie ɖe be ame ɖeke megaflu mí o. Yohanes gbãtɔ eta ene kpukpui gbã gblɔ bena, Mido gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ kpɔ. Menye gbɔgbɔwo katã vaa tso Aƒetɔ la gbɔ va o. Ta gbɔnye kpui ɖe koa, Mesia, Mesia yi ke míakpɔ mɔ na meye ma o loo. Me, menye mo ya kura o. Yesu Kristo va Abosam gblɔ be ne, ne tata gblɔ nu yi hiã yeakpe de asi nɛ. Ta míkpɔe be egbea ega koe le ame sia ame kloe de tsɔtsrɔ̃ me. Amewo dzɔa ɖe setiwo me yewoazu, azu gatɔ. Ta ega ate ŋu aƒle ame faa. Even, even nyateƒetoto me fia, pastor ɖewo le fifi dzia, woate ŋu aƒo wo kple ga. eye woaɖe gbeƒã alakpa ma labe alakpa nyagblɔɖilawo li fia zã ŋutɔ yewodzi ga yewoanɔ ʋu gãwo me. Fifi akpe fifi dzi ame ɖe ɖo hafia mesu ƒe ɖeka oa teƒea ɖɔ vɔ. Míla ke wo dzi yim. Ta Yesu be mikpɔ nyuie nenema yawo ŋuti. Ta ame yiwo xɔ ga, ame yiwo gbeƒã ɖem alakpanya ya wonye Abosam ƒe tsɔtsrɔ̃viwo. Dzomavɔ me enye wo tɔ. Ta nu yi míawɔ fia koe be míanyɔ kaba aɖe gbeƒã be alakpa nyagblɔɖilawo do be míate ŋu aɖu wo dzi. Míava fifi dzia ekpo nyateƒe Kristotɔwo gbɔ ye wòdze ŋgɔe be woawɔ avu ya aɖo asi alakpa gbɔgbɔ ƒe ŋusẽ ya nu. Wobe amea le mía dome, ele gbɔgbɔ ŋutilã me, eva ɖee fia aprea. Ya nye mese me tututu o, ema katã nye alakpa ƒe nu geɖe ya ekpe ɖe míawo mía gbɔ wu dziɖuɖua ƒe nya gbɔnye ma. Miakpe ɖe mía ŋuti miaɖe gbeƒã nya nyuia. Mianye keketɔwɔwɔ miaƒe dɔwo gakeke wu míawo mía tɔ. Yes, ta anyo be miaɖi tsa le míwo míxo nyawo vɔa, miage ɖe Kristo hameawo me. Ne miyia, pastor neɖe mɔ miaɖe gbeƒã nya ya na miabe hameviwo do ŋgɔ hafi memawo nava te wo tɔwo dzi. Ne miyi tsɔtsi xɔ ɖe me, ame ɖe meɖe mɔ na mi o la, miafia be ele kadodo me kple ame mawo. Miaɖe gbeƒãe. Ta nye nya koe nye bena, mikpe ɖe mía ŋuti míadze ŋgɔ kaba, miagblẽ yiƒe dɔwɔnawo dome le Togo. Togo magazu slave alo kluvi na gbɔgbɔ vɔ̃ mawo tɔgbe o. Ta mado ŋusẽ mi be miayi edzi ne Kristo ƒe ŋkɔ nanyɔ. Yesu agava, egblɔe bena aʋatsotɔwo vava ge. Agblẽ ame geɖewo, vɔ mikpɔ nyuiɖe le wo ŋuti. Kristoa ŋutɔ li, meye mava o. Ta megblẽ mia gbɔ be miawɔ dɔ kudo mí ne amewo nakpɔ nyateƒea. Akpe.